scola, scola? ok, oh ma cos'era? vabbè, allora, allora, vabbè, non ci pensate, non ci pensate, raga fate, fate passare, fa, fa, ok, ok, oh, oh, fra, chiudi ah, dovevo, vai, vabbè, ma che ne so, spiegami prima di fare le cose afferra, afferra, no, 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 ma no, scuoti tutta per te, signorino allora, tiro alla fu, sega? se, sega! da, oh, sega, vabbè, non lo so il cameriere, vedete che andiamo sempre più sul difficile ok, questo qui ce la potrei fare, non è, non è troppo impossibile va bene, ci sono, lascia andare bastava lasciare il telecomando qua